Сіздерді келе жатқан ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Тек адамзат қана емес, табиғаттың да жасарып, бой түзейтін шағы. Ұлыстың ұлы күнінің баршамыз үшін жолы да, жөні де бөлек. Туған ай тураған етпен тең. Әнеміне дегенше қар еріп, жылғалардан су ағып, табиғат жасарып, көктемнің саумал самалына ілесіп Наурыз да жетті. Амандық, саулық, ақ тілек, мейман достық, адалдық, молшылық. Жалпы ұлтымызға тән тамаша салт-дәстүрімен паш етілетін Наурыз мейрамын өзіндік салтанатымен, думанды тоймен, ән жырымен қарсы алыңыздар. Жастарыңыз ұзақ, көңілдеріңіз көтеріңкі, аспандарыңыз ашық болсын. Күн мен түн теңелген, жер шуаққа кеңелген Наурыз келді әлемге. Сіздерді тағы да Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Жылы баспан қабағы күліп күннің жанады.